Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Dal bidal party yakarwi Tipra Motha join khainai rokno chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Dal bidal party yakarwi Tipra Motha phainai rokno chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Dal bidal party yakarwi chini Tipra Motha o join khainai rokno chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Jotono sari kaham. Tamokhe chwng tini dal bidal party ni yakarwi tini chini Bubagrano hamjago. Tei chwng Tipra Motha o chwng tini joining khlaikha. Tei chini o jaga phai manjak phaikha chini 1 nong Simna ni bidayok, chini bo montri, tei chini 13 nong Simna Tongmakari ni kaisa, bo kaisa EM, bo sara Tripura ni no, tei chwng bongni bisingtwi no chwng tini o jaga joining khlaikha. Tamokhe chwng bo haino chwng jotono mane overtake khlai glak. Chini o jaga 42 family Ramsagar Jumia o, o bebak bo chwng thansa o tongo. Tei 42 family o chini o jaga voter tongo, 130 hai voter tongo. Abo bebak no chwng thansa ni lama no phaikha. Chwng tei o jaga kebo mane overtake khlai glak, je chini o jaga khoroksa ni chwngni family jodi overtake khlai nai khe chwng abono bising chwng nainai. Bini bisingo chwng mane oinai bai oinai chwng abono chwng decide khlainai aswk jorano. Hai, chini tini joining program phai manjaknai chini borom gwnang Simna Bidhan Sabha Kendroni borom gwnang chini sir Biswaketu no hambai, teibo hambai Simna Tongmakari ADC amchaio bachawi chini hamkrai, luku hamkrai bagwi samung tangnai hinwi bachajak. Belai nang baban thele phano okra chini sir. Agino INPT theke no khlai laijak. Ang bagwi belai hambai chini sir no, borom gwnang EM sir no. Haino hai borok bai samung tangnani bagwi, jatini bagwi, dophani bagwi jora manphika, Isor jora riphika, ang bagwi hambai. Ang jora kaisa IPFT khlaimani pore BJP thangkha, BJP thangmani pore haino hai uansukha, tini chini sir song sakha, aro chini dophani bagwi, jatini bagwi kok sanani bagwi jora mabo manya, khlaibo naikha ang, amoni bagwi, ang bagwi Isor bo amono soiya, jehetu kubui samung tangnai chini bubagra logi sanwi tongo ba, teibo ang kha tongthokha, sara omo hai chini Tripura ha, hai state tei rajyo, Tripura rajyo hai satta rajyo wi kaisa party khlai tongwi teibo ang kha srango tei tongthogo. Tei 27 tarigo je kaisa lukuthum panda jono soba kotorma khlainai hinwi thangwi bubagra ringwi tongo, tini bo announce khlai tongo chini dagi amchaitwi. Tei chwng omo hai jora rogo chwng logi rinani belai no nango. Ang bagwi ang nijibo uansukha, ang BJP party yakarwi ako tini Tipra Motha join khlaikha. Tei tini kwbangma o kamini wngwi teibo logi rikha. Ang bai baksa bo, tei ang bo kha srango tei kwbangma chini Purbo Simna ADC village ni amchaini lukurok, borok bo logi rikha. Ang bagwi chwng bwskango teibo thinango samung khlai thangnai chini bubagrani netritwe khe tei chini oro borom gwnang chini EM sir tei minister sir bongni netri samung tangwi thangnai, agi bo samung khlaikha, belai no borok bai samung tangwi kha srango. Teibo ang paithago omo kaisa belai no chini sir songno hambai. Aswk bosor dhori bongni lama somosya borok tini himwi ma phaio. Karon amo kwbangma somosya tongmani tei chini EM sir bai minister sir amo somosya khlai, somosya tongmano somadhan khlaina bagwi thangkha. Tei chini nokno kok rikha bwskang 2026 ni, 2026 ni January habono o kam clear wngwi thangnai. Amo bagwi o kamini borok norok kha rok kunu baijaknai kwrwi kha, kha tongthokna jora. Amo bagwi tini khoroksa ani kumui saka, o kamini logi sugi hwnkhe no gari ano reserve khai gari rok sojao. Jora kaisa tabuk soi tongo tei borok reserve thango hwnkhe gari phaimaya, kunu gari phainani gosi o kami o phaikhe no gari nosto wngmani bagwi. Tei tini amo hai tei nosto wngthai kwrwi kha, nong para borok kha srang di, tongthok di. Amo bagwi sao Isor kwbangma jagao kha logwi tongdi, nongno Isor amo lama phunuknai. Phunukha hwnkhe hambai aswkno, tei kwbang kok saliya, tini o jonosoba bwskang rogo chwng tongmani aro thanglainai, 27 tarigo pal khe, amo bagwi ang tini kok kisa samani orono mwthangnai, hambai jotono. Mutanpara swngo. Emo chwng tini Ramshankar Jumia kamio phai sok paijak chini borom gwnang EM tei chini joto leaders rok tongbaio. Tini o sanjani jorao Simna Minority Morcha ni President borom gwnang chini takhuk Manoj Debbarma, tei Simna Mondol ni member chini takhuk Probir Debbarma ni netrite chwng tini o jaga o grand total 48 family ni 150 voters borok chini bubagrani logi samung khlainani bagwi yapri sewi phaimani bagwi borokno chwng kha bai khuk bai no lamsogo. Borok phainai 27 tarigo bo chini bubagrano logi rinani bagwi joto bebakno Agartala chini Astabal matho thangnai. Hwnkhe tini sara Tripura o omo hai kheno chini bubagrano logi rinani bagwi joto Tiprasa rok thansa khe phaimani bagwi chwng joto Tiprasa rokno no khakchangma tei hamjakmung yaphar horo. Phaidi chwng omtwi hai kheno chini dophano chwng phiyoknani bagwi chini bwsa bwtwi busuk chini next generation ni bagwi je khatwi kwlangnani chini thai, o thaino swnamnani bagwi, nijini mung swnamnani bagwi, chini bubagrano logi rinani bagwino chwng joto lukurokno koijao. Tei tini je phainai chini oro chini TWF ni chini borom gwnangjwk GS bo tongo, chini oro chini bwrwi rokbo phai present wng phaikha, borokno bo belai kheno hambai, tini omo hai khe bubagrano logi rinani bagwi yapri sema bai. Hambai.